Bana rituko ria rero nigo yenyorera obobui bw'egori eyemo ase bosa ekero bayengera etimu ya Bidco United ase egetii gie chigosori kia Gusii. Egori eyio eyemo yoka yanyonsigwa goetera ase epenalt nigo yayetirie etimu ya Shabana goika ribaga ria gatato ase chitimu chigendereti gokori buya ase eligi eyio ya SportPesa Premier League ne chipointi ikomi na isano na isato buna agotomanywa omorikito Wycliffe Orenge. Nase ekemerano gia FKF SportPesa League ime y'egetii kia Gusii Stadium. Abwo ase etimu ya Shabana yayaregania etimu ya Bidco United na koyeikora egoli eyemo ase rigena ri'esagero. Egoli eyio yanyonsigwa ase chidaeka 55 goetera ase epenalty. Gagokwana nabararia magega y'okobua ekeminana ekio, nigo omomaneja bw'etimu ya Shabana, omwalimu Peter Okidi, aorokia omogoko oye ase etimu eyio kobua ase egetii kia Gusii Stadium magega y'egeka egetambe. Tunashukuru, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Ukiangalia eh, season tulianza vizuri, tukakuja tukakuwa na lapses kidogo, tulikuwa na lot of injuries kwa kila mechi. So ukiangalia mechi kama ya leo na mechi ile ya, ya, ya last weekend, I think this is the third game tunaenda bila kupata injury kwa, kwa, kwa mechi. So ina, it's a sign ya kuonesha I think you are getting it right eh, from the players and eh, the technical bench. Na nasema eh, ya muhimu ni kwamba tulikuwa tunataka kuvunja hii jinx ya kuto, kutochukua points hapa. Hiyo ndio kitu ilikuwa inatusumbua sana. So naweza sema it's a team collective eh, results. Nashukuru kwa kila mtu, the technical bench, ile kazi wamefanya the entire week, the management, the support and the fans pia nawashukuru sana. Yeah, of course we'll train for a win. Eh, wiki mzima tutafanya tutawakia ku, kuenda kupiga clean sheet ambayo tumekuwa tukifanya na kutafuta hizo point tatu. So imekuwa ni mechi ambayo Kakamega Homeboyz yeah, tumekuwa tukisumbuana nao kila season. They are a good team, they have good players. Ukiangalia technical bench yao pia ni team ni technical bench ambayo ina, ina understand eh, the current situation ya football ya Kenya and eh, we believe with the players ambao tuko nao na the spirit yenye tuko nao sasa kwa team we'll get maximum points. Omanaja bw'etimu ya Bidco United nigo aorokia ogotesaneka kwaye gochia ase refari na goteba buna tesanegeti nokwenana gwe penalty eyio yagera babugwa. But I feel like uh, uh, we haven't played so well. Second half was a, a bit better, but uh, we haven't managed to score. I'm still thinking about the penalty. I don't know if it was a penalty. I really wanted to see it because uh, the officiating today a bit. Uh, uh, I don't think they have done a good job on my side. Adan Juma, all the matches we played against him, being the referee, is always giving penalties to opponents. So I don't know if it's the, is that a planned thing ama huanga ni kweli ni penalty. But again, overall performance, uh, congratulations Shabana, they've, they've won. But this was a match that was going to be decided maybe. Maybe if it was that bad, tungepata tungeshare wote points. But again, we go back to the drawing board na tuone nini tumefanya right, nini tumefanya wrong. Then we work, then we move forward. Bono etimu ya Shabana nigo yarinde emesa ya FKF SportPesa League gochia ase enamba ya gatato kebwata chipointi ikomi na isano na isato na igo korigereria gochia konyora obobui ekero eraumerane na etimu ya Kakamega Homeboyz. Ase egetii ekeria kia Gusii Stadium rituko ria rero etimu ya Shabana nigo nyakoba ekoyaregania etimu ya Bidco United gose nyakoba ekoyekora egori eyemo ase rigena ri'esagero egori eria nyakoba ekobungwa goetera ase epenalty. Ginkoripoteria Ensoko TV korwa iga ase egetii kia Gusii Stadium, erieta riane Wycliffe Orenge.